Storiutis Gjatut e il pressut, di Deborah Crapiz e Doriana Alessio, Edizions KV. Gjatut al è tal ort distirât suntun ramaç dal grant armelinâr cun dôs talputis a pendolon. Al è dopomisdì, al è cjalt e l'aiar al è fer. Ce stufe! Al pense Ut. Vuê chi nol sucêt nuie. Cui sa ce che e fâs Irme. Tic e tac, cuntun salt al è za abàs dal len e su la puarte di cjase. Ce fortune! E je in sfrese! Cuntun colput di talpe la puarte e je vierte e Ut al jentre. Dentri al è dut cidin. Ce ben che si sta culì, al pense Ut, gjoldintsi il fresc des planelis sot des talputis. E Irme, dulà saraie? Ut si ferme di fûr de puarte de cusine. Cui sa parcè che la mari di Irme no lu lasse mai jentrâ li dentri. Nol è rivât insom dal so pinsîr che al met il music dentri de puarte e... Ce maravee! In biele mostre, su la gratule, al viôt une rie di robis lustris e coloradis, une dongje di chê altre. Tacis, cjicaris, padielis, plats cun grandis rosis pituradis. Viodilis lassù e pensâ di lâ a tocjâlis al è dut un. Al è za pront par saltâ sù, ma di bot si zire e al è alc che si môf su la basse dal barcon, dongje dal vâs dal basili. Dentri di une bale di veri al è il pessut ros che Irme e à comprât a buinore sul marcjât. Ut al plee il cjavut par cjalâlu miôr. Ce picinin! Cuasi cuasi, si dîs Ut. E cence pensâ dôs voltis, si svicine, si rimpine sù pe cjadree e al monte sù su la basse. Ma come che al poe il nasut sul veri, nol viôt plui il piçul pessut ros, ma la muse grandissime di un pesson che lu cjale fis intun mût che nol promet nuie di bon. Magari une altre volte, al pense Ut, e cun cuatri salts al è za fûr de puarte di cjase e di gnûf sul ramaç dal grant armelinâr cui voi sierâts.